Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ syaũngama mwendo wa saa 3:30, ala nĩ masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, na nĩna wĩkwatyo kĩwĩo kyaku nĩ kĩendee na kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla. Nĩenda ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ũla ũkũndetheesya nthĩnĩ wa kũalyũla kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nzama ya magavana kũelesya ũndũ kaunti syĩvangĩte kũkitana na corona. Mbua mbingĩ kũendeea na kũete wanangĩko isionĩ kĩvathũkany'o. Makundi ma kũtetea ene nthĩ kũtĩsya nĩmeũsikata silikalĩ. Na ũmũnthĩ nĩtũkũmbanĩsye ripoti yĩ mwanya ĩũlũ wa ũtalii wĩ wia. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya ĩngĩ na ũthokya, na nĩenda ngũthokye ũendee na ũtũma ũtũmani nthĩnĩ wa namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ, ĩla nĩ 23915, vala ĩndĩ ngwĩthĩwa ndiũsomea maũtũmani o tondũ methĩwa manatũvikĩa mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Nzama ya magavana ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Martin Wambora na mwene kĩvĩla wa nzama ya ũima wa mwĩĩ Professor Anyang' Nyong'o kwĩ ũmũnthĩ nĩmaweta kana ũndũ silikalĩ sya kaunti iendee kũkitana na ũwau wa corona. Kwĩanana na magavana asu, kũvikĩĩa yu 9,01760 na ila nĩ nzanzo sya corona nivikĩte na ũnenganwe kauntinĩ syonthe. Ũũ vaa nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi, Benjamin Mwaka, na ũla ũvikie ũmbanonĩ ũsu na atũmbanĩsya ngewa ĩsu kwa ũliku. Kavindanĩ kaa, ve na wia mũnene nthĩnĩ wa ĩlungu ya syumwa ilĩ yu kũkonya kũnyaĩĩka kwa corona ĩla yĩ na ĩtina kuma nthĩ ya India. Maũvoo ma kwendeesya kuma kauntinĩ nĩ kana kwa oyu, itanda sya awau ma corona masivitalĩnĩ syongelekile na ũtalo wa 313 nthĩnĩ wa kyumwa kĩmwe, nasyo itanda sya ICU syongelekile na ũtalo wa 78, vala itanda 22 syĩ mwanya vyũ sya awau aa sya HDU nĩsyo syongelekile. It's a good sign. It's a very good sign that actually we are containing the pandemic, COVID-19 pandemic is being contained. And the positive rate is going down steadily, and we are happy with that result. It means Kenyans have now come to accept on the health protocols, and that is our savior. As long as we abide by that, we are on the right track. Kũkonya ĩseso ya kũnenga ene nthĩ nzanzo ya mbee ya ũwau wa COVID-19, mwene kĩvĩla wa nzama ya magavana, COG, na ũla ĩngĩ nĩwe gavana wa Embu, Martin Nyaga Wambora, nĩwaweta kana kũvikĩa oyu, ũtalo wa ene nthĩ 917,068 nĩmo mavikĩĩte kũsanzwa. Ũtalo mũnene nĩ maovisa ma ũiiti, kũtumany'a mũuo na alimũ. Silikalĩ nĩnathingĩlĩĩle kana nzanzo ya kelĩ ĩvanĩĩwe kũvika vaa Kenya mũthyanĩ wa mwai ũũ. I think the minister amekuwa reported leo and ameapply for 30 million for the next several months, for the next several months. Ambaye ni effort mzuri sana. Tuna commend hiyo. Na hakuna hatari yoyote, there is no danger. Wale ambaye walipata jab ya kwanza, AstraZeneca, haitakuwa na tabu yoyote kupata ya Johnson ikiwa ya pili. Silikalĩ sya mĩthyũũko syĩthingĩlĩla kana kũnengwa nzanzo ĩĩ tiyo ndawa ya kũtwaa ya ũwau ũũ wa COVID-19. Ĩndĩ, yĩenda ene nthĩ onthe kũkwatĩanĩa na silikalĩ kũtetheesya kũkitana na kũnyaĩĩka kwa ũwau ũũ. Going forward, we shall be ensuring that we don't cut across the board. We just pick on those who are actually violating the protocols, health protocols. O na ũu wĩ o vo, silikalĩ sya mĩthyũũko no siendee kũĩa kumana na ũnyivu wa ilovia. Kũvikĩa oyu, mũvĩa wa kĩnandũ silikalĩnĩ ya katĩ ũnyaĩĩkĩtye silingi bilioni 4.6 kwa silikalĩ sya kaunti, Kaunti ya Ilovi ĩtaĩte mũvĩa wa kĩnandũ silingi mbilioni 2.6 sya Ndisemba na mwai wa mbee, na ĩngĩ yĩo nthĩnĩ wa kaunti 22 ila itaĩte silikalĩ nene mbilioni 10 mwainĩ wa kelĩ. Ĩndĩ vayingwa kaunti ona ĩmwe yĩna ilovia sya mwai wa katatũ na mwai wa kana mwaka ũũ. We know that we are one month to the end of financial year. We therefore call upon the National Treasury to expedite the release of these funds to allow county governments enhance the response measures towards the COVID-19 pandemic. Yu nzama ya magavana COG yĩenda silikalĩ nene kwĩsĩla vala ve mũvĩa wa kĩnandũ ĩvikĩĩe kũĩva ndĩvi syonthe ila itaĩtwe kwa oyuyu, no kana kũĩkĩĩthya kaunti nĩsyaendeea na ũthũkũmi wayo ũndũ vaĩlĩte. Ndĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ mĩnene ya nzama ya magavana va Kenya, COG, mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na twĩtiana na ngewa ĩsu ya Benjamin Mwaka nĩ kana kumana na mbua mbingĩ ila iendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o va Kenya, yu ekali ma Kangundo ĩla yĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩ maumya wĩtano kwa silikalĩ ĩmaseũvĩsye malelũ ala yu manangĩtwe nĩ mbua. Ene nthĩ asu nĩmaweta kana mena thĩna kũtwaĩĩsya maũndũ moo kumana na malelũ kwĩthĩwa matesĩlĩka. Boniface Mutisya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ĩtina wa ĩvinda yĩte yĩasa ya mũnyao, mbua nene nĩendee na ũkũsĩĩwa Ũkamba witũ wĩvo Ũkamba wa Kangundo. Ĩvinda ya mbua, vaa mĩsyanĩ vaũka ngalĩ, kuma Tala vai ngalĩ syũkaa, ona kamota, ona kũina maaũ kwĩntha kwĩ thĩna. Nũndũ otinda tĩathwa na atongoi maitũ. Kĩla ĩvinda mooka matwĩaa nĩmeũtũsũĩa lelũ, na lelũ ũla watw'ĩkie te syũko. Kĩao kĩ vaa kĩsĩlaa kĩw'ũ saa syonthe, mũkũka mũkethĩa kyavunga, vai vandũ mwĩsĩla. Ĩvinda yĩngĩ mũtwaĩle ũka akaũngama kĩtaanĩ vaa akatwĩa atĩ ivika, timie nĩ matukũ 100 kĩvĩlanĩ. Kũu kũkethwa kĩla mũndũ na kyaa kwake, kwĩ kĩw'ũ na kĩla kĩndũ kyonthe. Tĩaamwona ĩngĩ. Aaie vau. Kũu lelũ mũthũku, tina lelũ na tina maendeeo namwe. Wĩ ũtanu kwa ene nthĩ no vaendee ũkũsĩĩwa mathĩna ta wanangĩko wa malelũ. Vaa kwitũ secondary school, ve kalavati ke vaa katiiwe kanini kwĩ kala kangĩ kaendete na mbilinĩ. Na tĩĩkũlya kwa ndaĩa etha vatonyeka tũseũvĩw'e kalavati kau, nũndũ ona mota ĩyosa kona, andũ mavotaa vu e kalavatinĩ nĩkwĩmbwa ĩ kanini. No lelũ ũsu wĩsĩlĩte secondary now'o ũendete ũkayumĩla Tala, ngalĩko ya Matũngũlũ. Naw'o ĩ mũthũku, nĩtwakathĩĩa silikalĩ yaitũ. Kwaua yu ta yu, mwaũka vo, ĩĩ, ũkethĩa kana nĩ yĩei, kana yĩanzo, ndwĩsĩlĩka. Ene nthĩ maendee na kũnyamaa ĩtina wa malelũ kwĩthwa matavĩtĩka nũndũ wa ndaka na kĩw'ũ kingĩ kĩla kĩkwamĩte mĩtaũnĩ ĩmwe yĩ malelũnĩ. Bodaboda, na twĩkũlya atongoi maitũ ala twamanyuvie matwĩa makatũneeneaa, makatũseũvĩasya malelũ. Kwoou lelũ wa kuma vaa Kathiama kũi nginya Kĩkambuanĩ, ũũ nĩ mũthũku, nĩ mũthũku w'o. Asa asa vaa mĩsyanĩ. Kwoou twĩkũlya MCA witũ, ũla nĩ ũla Nzomo yu. Twĩmũkũlya lelũ ũsu ũtemwe, asa asa ĩvinda yĩĩ ya mbua, twĩ na thĩna mwingĩ mũno. Ene nthĩ ala maendee na ũthĩnĩka nĩmamĩkũlya silikalĩ ĩtonye kũlikĩla na ĩndĩ kũmaseũvĩsya malelũ kenda methĩwe matonya kũvĩta vate kũnyamaa. Mbua ĩno ĩendee na ũkũsĩĩwa isio mbingĩ vaa Kenya, o vala kaũndĩnĩ ya Kiambu kũya Ruiru andũ aingĩ matiwe mate na mĩsyĩ ĩtina wa mbua nene kua kĩsionĩ kĩĩ. Saa hii mvua ilinyesha jana, mvua kubwa sana. Hii ndio imetutatiza maisha yetu yote. Hakujawahi kuwa na maji inakaa hivi, maji haitoki, maji haiendi. Sasa sisi shida yetu ni hiyo ya kukosa drainage. Sasa tunaomba tu wakuu wetu wa serikali wakuje watusaidie, watutengenezee drainage, at least tutoke kwa magonjwa. Tumeathirika sana kwa hii mkasa ya maji. Wakati wote sisi badala ya kushangilia mvua, tunashangilia hofu, kwa sababu lazima itaathiri maeneo zetu. Wakati wote mvua inanyesha, inakuja kuathiri manyumba zetu, kwa sababu hii maji huwanga sasa yote inakuja kukusanyika kwa hii area. Hii area yetu inakaa kama basin, ni mahali ambapo sasa maji haiwezi enda tena. Kwa hivyo inataka kusukumwa. Ngĩripotia vilingi wa maũvoo kuma Kangundo, nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Ikundi sya kũtetea aki sya kĩmũndũ yu nĩmeyumĩlya na kũweta kana nĩmeũsikata silikalĩ kumana na kũombowa kwa nyũmba kũla kũtwaĩw'e isionĩ kĩvathũkany'o va Kenya, vala ene nthĩ kauta meũtiwa mbevonĩ. Eka twĩw'e ngewa ĩsu. Ikundi ila syũkitĩaa aki sya mwene nthĩ yu nĩsyeyumĩlya na kũumanĩa kũombowa kwa nyũmba kũla kũtwaĩw'e isionĩ kĩvathũkany'o va Kenya, ungu wa ũũngamĩi wa maovisa ma volisi. All demolitions mostly occur at night and are a response to well-stipulated court orders that either stay the demolitions or issue a certificate of urgency. These responses are a clear indications of contempt and disrespect by the government. This blatant disrespect for the law sets foundations for bad precedents for future cases and paves way to continuous human rights violations. Nthĩnĩ wa ũneenany'a na aandĩki ma maũvoo, ikundi isu nĩsyaweta kwĩthĩwa mate eanĩe ĩũlũ wa ũndũ silikalĩ ĩtekwĩkĩa vatanĩ mwĩao wa koti kũsiĩĩa kũombowa kũu, na vala nyũmba isu iendee na kũombowa, vala ene nthĩ aingĩ meũtiwa mbevonĩ, na mũno kũya Nakuru, Njiru, Mshomoroni na Soweto ĩla yĩ Kibra. Hizo vitu zinazovunjwa kama ya Kilifi sasa tunaona is a private property kwa sababu ya tajiri fulani ambayo wanashirikiana, kesho atawapatia bilioni 1 ya wanunue nayo Wakenya wapige kura kwa referendum. Kũombowa kũu kũla mavinda maingĩ kũtwaĩaw'a ũtukũ nĩkũtwaĩw'e ĩvinda yĩ mbua mbingĩ yĩendee na ũkũsĩĩwa vaa Kenya, naw'o ũwau wa corona ũendee na kwĩkathĩĩa. Na tuhame bila kujua mtu mahali anaenda. Sasa hatujui mbele na nyuma vile tutafanya. So, tunaomba serikali tuangalie mambo kama haya. Saa hii nalala chini ya under shade ya mti, kwa maana sijui mahali naweza enda. Kweli tunateseka, kina mama wanateseka, watoto wadogo wanateseka. Siku tuliobomolewa kulikuwa na mama hata amejifungua mtoto siku hiyo hiyo, alilala nje. Hii ni haki gani? Ateti asu nĩmaweta kana nĩmeũsikata silikalĩ kwĩsĩla kwa mũnene wa mĩao, silikalĩ imwe sya kaunti na ala onthe makonetw'e nthĩnĩ wa kũombowa kũu. Railway is a government institution. So wanakaa ndani kwa ndani, hawajali maslahi ya mwananchi wa Kenya. Wameona nchi imekuwa ya the few individuals, watarun Kenya vile wanavyotaka. Hiyo ndio sababu ya hizo eviction ambayo inafanyika usiku na inasimamiwa na mapolisi. Kumana na ũwau wa corona kwĩthĩwa wĩ vaa Kenya, maũndũ maingĩ nĩmakũnĩkĩte vanene. Maũndũ ma ũtalii kũya kĩsũanĩ nĩ amwe katĩ wa mĩvea ĩla ĩkũnĩkĩte mũno ĩtina wa ũwau ũũ wa corona. Mũandĩki witũ wa maũvoo Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya ngewa yĩ mwanya ĩũlũ wa ũtalii wĩna wia, na nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya mbee kya ngewa ĩno. Mwaka mũthelu nĩyo nthĩ ĩno ya Kenya yavikĩie kũkũmbĩlwa nĩ ũwau wa ĩkua ya corona na kũvikĩĩa kũtheesya sekta ya ũtalii vaa Kenya. Nthĩnĩ wa kaunti ĩno ya Mombasa, isio mbingĩ sya ũtalii ta maoteli na isio sya ene nthĩ kwĩtanĩthya nĩsikũnĩkĩte mũno kumana na ũwau wa ĩkua ya corona, ũndũ ũla ũtumĩte isio mbingĩ sya ene nthĩ sya kwĩtanĩthya ivingwa na andũ ala mathũkũmaa nthĩnĩ wa isio ino kwasya mawĩa moo. Maoteli maingĩ nĩmaneekwatĩtye kũkwata atalii kuma kauntinĩ ya Ilovi kwa kĩlungu kya 70, na mbee wa kaunti ya Ilovi, Masaku, Kajiado na Kiambu na Nakuru kũvingwa. Virusi vilivyofika katika nchi nyingi ambapo huwa tunatoa watalii wengi, ni kwamba nchi zile ziliweza kusitisha mara moja usafiri wao kuelekea nchi Kenya, na sasa kusitishwa kwa usafiri kule kulifanya iwe vigumu kwa watalii hasa wa nje kuweza kuzuru nchi ya Kenya. Jambo lilo likaelekea kwamba tukalazimika kuweza kufunga maeneo mengi ya kitalii katika nchi yetu ya Kenya, jambo ambalo lilipelekea nchi kuweza kukosa pato, kuweza kukosa pesa. Kumana na mĩao ĩla ĩnaumiswe nĩ silikalĩ ya kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ĩkua ya corona, sekta ya ũtalii ya kauntinĩ ya Mombasa na kĩsũanĩ nĩnavikie kũkũnĩka mũno. Kulikuwa hoteli nyingi zilikuwa zinatarajia angalau kupata 70% ya wageni katika kipindi hiki cha Easter. Lakini tulipokuwa wiki moja tu kabla ya shughuli zile, ni kwamba kutokana na ongezeko la virusi katika maeneo mengi nchini, hasa Nairobi, Machakos, Nakuru, ni kwamba rais aliweza kutangaza tena vile vizuizi ambavyo vilipelekea kusitishwa kwa shughuli za usafiri, na ikawa kwamba wageni wengi ambao walikuwa na matarajio ya kuweza kuja hawakuweza kuja. O ĩngĩ, sekta ĩno ya ũtalii nĩvikĩĩte kũvalũka kwa kĩlungu kĩnene kumana na ũwau wa corona, na kwasya myanya ya mawĩa kwa kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100. Kuona kwamba corona inapokuja, sekta inaathirika. Kunapokuwa na post election violence, sekta ya utalii inaathirika. Kunapokuwa na nzige, sekta ya utalii inaathirika. Kwa hivyo ni sekta ambayo tunaweza kusema iko sensitive. Na tunatumaini kwamba uongozi wa nchi na hasa uongozi wa wizara hii, pamoja na serikali gatuzi zinaweza kufanya mengi zaidi kushirikiana na wadau kuweza kuona ni vipi wanaweza kumsaidia huyu mwekezaji katika sekta hii ili kwamba asiweze kuzorota zaidi. Ngalĩkonĩ ya maoteli vaa kauntinĩ ya Mombasa, athũkũmi aingĩ nĩmavikĩĩte kũtilwa mĩsaala yoo kwa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100, na angĩ kwasya mawĩa moo. Nthĩnĩ wa oteli wa Mombasa Beach, atalii mayĩvo ta tene, ũndũ ũla ũetetwe nĩ ũwau ũũ. Ũno nĩ mwene kĩvĩla mũnene nthĩnĩ wa Kenya Safari Lodges and Hotels. Ayĩelesya kana kĩlungu kya 95 ĩũlũ wa 100 methaa atalii ma vaa Kenya kuma kauntinĩ ya Ilovi. And it's unfortunate that the third wave came when we were actually now starting off and when the business was coming up now. We were actually reviving, it was a stage of revival now where business was increasing. And especially with us, we rely so much on guests from Nairobi. All our business, more than 95% business comes from Nairobi. O ĩngĩ, kumana na ũwau wa ĩkua ya corona, nĩmavikĩĩte kũola athũkũmi moo nĩ kana kũatĩĩa mĩao ya kũkitana na ũwau wa corona. Nĩ kana kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau ũũ, nĩmavikĩĩte kũseũvya kamitii yĩ mwanya ya kũkitana na ũwau ũũ nthĩnĩ wa ũteli ũũ. O ĩngĩ, nũkũkũlya silikalĩ ĩvikĩĩe kũnenga athũkũmi ma maoteli ĩvuso ya mbee na ya mwanya mavikĩĩe kũkwata nzanzo ya ũwau wa corona. We had a high number of casuals, but we had to trim it because we could not sustain them. We could not sustain all the casuals. Nthĩnĩ wa kambuni wa kũseũvya mavisa ma kwasa na mĩtĩ wa Akamba Handcraft Limited, nĩmavikĩĩte kũkũnĩka mũno na kwasya ndũnyũ ĩtina wa atalii kwĩthĩwa mate kũvika katika kambuni ũyũ kũthooa mavisa aa. Ũno nĩ mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa kambuni ũyũ, Julius Mwatũ, ayĩelesya. Challenge kĩla kĩ nũndũ economy yĩendeete, yĩvikĩte vandũ ũkethĩa yu mavisa ũndũ tũtete, mapato mayĩũtwĩanĩsya mavata maitũ. Kwoou mapato nĩmatheeie, na ĩ ndũnyũ pia yatheea. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ, nĩthĩwa ngĩsisya ũndũ athũkũmi ma kambuni ĩĩ, ũtandĩthya na ũkui ũkũnĩkĩtwe. Kuma kauntinĩ ya Mombasa, nĩtawa Angelina Musee. Na tũithiũa vilingi witũ tũvuvĩle ngalĩko sya Mwingĩ ĩla yĩ kaunti ya Kitui nĩ kana andũ thanthatũ ala mena umo wa nthĩ mũtũi ya Somalia yu nĩmakwatĩkana kĩsionĩ kya Mwingĩ na vala meyelekele mũsyĩnĩ wa Ilovi. Andũ asu nĩmawetwa ta me vaa nthĩnĩ wa nthĩ ya Kenya ũvathũkanu na mĩao. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya ngewa ĩsu. Andũ thanthatũ ma mũvaĩ wa Kĩsomali nĩmanekiwe mbĩnĩ ĩyoo saa 1:30 wĩoo nĩ maovisaa ma volisi mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Thanthatũ aa manaĩ aũme atano na mũndũ mũka ũmwe ala manaumĩte Garissa na mota. Ekali ma Mwingĩ nĩmanametie volisi kavinda kala thanthatũ aa manendaa kũlĩsa ngalĩ sya kũthi Ilovi na mekĩwa mbĩnĩ. Akwĩkĩĩthya ndeto ino, mũnini wa OCPD Mwingĩ ya Katĩ Nicholas Mutua nĩwasya kana Asomali aa mainaĩ na mathangũ ma kwonany'a kana nĩ Akenya, na ĩtina wa ũkunĩkĩli kana profiling nĩ maovisaa ma multi-agency, thanthatũ aa nĩmothakw'a kotinĩ. Kwa masyĩtwa, nĩtawa Nicholas Mutua, the Deputy Sub-County Police Commander, vaa Mwingi Central Sub-County. Kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, nĩtũkwatie livoti kuma kwa ene nthĩ ma kuma vaa Mwingi ala matũnengie livoti ya kana ve andũ mekwonekana mokie na bodaboda mwendonĩ wa saa 1:30, vala mokie moonekaa mayenda kũlika me katika stage ĩno ya Garissa stage, mekwenda ũtũla mbasi sya kũthi Nairobi, na mbasi isu sya malea, na metha vena suspicion ya kana nĩ andũ mate aseo, na nĩvo mokie meikuĩtwe nĩ bodaboda. tĩtonyie tũkwati matũnenge information na twĩthwa twa act very swiftly na natũma my officers masemba vau na makwata ma arrest andũ asu, na onthe ta maete vaa katika Mwingi Police Station, andũ thanthatũ, aũme atano ma mũvai wa Kĩsomali na mũndũ mũka ũmwe wa mũvai wa Kĩsomali. Nĩtũmatie vaa mũsyĩnĩ, vaa nyũmbanĩ ya police station, twamĩkĩa katika police station cell, nĩ kenda tũke kwĩka profiling, tũ confirm documents syoo kana nĩ syĩla syaĩlĩte, nĩ kenda twamina kũmanya kana mavalũa moo na ala maĩlĩte, nĩtũkwosa atũa ĩngĩ, na tweethĩa kana mayaĩlĩte, nĩmekũthokya kotinĩ kwa Mwingi. Mota ilĩ ila inamakuĩte kuma Garissa o nasyo nisiĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Mwingi. Kuma Mwingi ya katĩ, kauntinĩ ya Kitui, ngũripotĩa Mũtongoi TV nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Lina Mũsangi nĩyo ĩkwamba ũtũnenga ĩvuso ya mbee ya kwamba kwosa ũthyũmũo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkolwe nĩ kũendeea na ũtũvikĩa kwĩsĩla ũtũmani mũnini, ũla namba nĩ 23915, na ũndũ ũtũtũmĩa nĩw'o twĩthĩwa tũisoma ũtũmani waku vaa mesanĩ ya vilingi wa maũvoo. Nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Inya Kalete. Nenda kũthi saa nĩthelile nĩngũselewa nĩ meeting. Lĩu ũsu nĩngũkoya nooka. Kana nĩ kũtia lĩu nĩ nĩngũminĩa. Kwanza oyu nĩtilanga ngima ninyie ũsu. Mbĩkĩle samoka nini ĩndĩ nĩngũkoya nooka wĩ. Sawa, ninyie ũsu. Inya Kalete, ngima ĩno ya mũtu wĩva? Yĩtawa Raha Premium. Ũũ Raha mũthei, sang'ũ, lũng'a, mũtu ũũ nĩw'o ngaĩsaa ũũ. Wa kambuni ĩngĩ vaa ndikawone. Nĩenda Raha Premium. Au, wi, ĩthe ya Kalete. Nĩ kyaũ? Ĩndĩ watũminĩa ngima. Ona kwa ngwendaa mũtialya ndũsyoke ndukanĩ ũwe mũtu ũngĩ ngũnenge mbesa. Mũtu wa Raha Premium ti mũtu wa ũtialya ngima. Ona meeting ĩla ngwendaa kũthi. Nĩw'o namĩtia. Mũtu wa Raha Premium, ũla nĩw'o wĩtawa Kavagara, nĩ wa mwanya vyũ. Mũyo ũtũaa vaa, sang'ũ ũtũaa vaa, vitamini syonekaa vaa, o na vinya wĩ mũtunĩ ũyũ. Vika ndukanĩ ĩla yĩ vakuvĩ naku, wĩtĩsye mũtu wa Raha Premium, nũndũ matukũ aa nĩw'o ũũtialya. Mũtu wa Raha Premium, ũtanu wa mũsyĩ. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Miaka 20, safari ilianza ya kutuunganisha kama Wakenya. Twende tukiuke, twende tukiuke. Let's go beyond, let's go beyond. Let's go beyond. Mimi na wewe tu kikundi, kazi nzuri ya kujivunia. Let's go beyond, let's go beyond. Kwa juhudi na matumaini, twaelekea kesho pamoja. Twende tukiuke, twende tukiuke. Na Safaricom. Watinda ata, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba? Nĩkwatya mũthenya waku wĩ wa kwaĩla na wa kwendeesya. Nyie mũthenya wakwa wĩ mũseo vyũ, na yu nĩnaũkethya na naũthokya kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa, vala tũsyaasya mawĩa me kĩvathũkany'o tũkamanya kana mawĩa nĩmatonya kũtũtethya na ĩndĩ kũtũetea kakima ĩũlũ wa mesa mũthenya wamina kũthela. Nĩnũndetheesye nũndũ nĩnengete aũme education. Nũndũ ũũ nĩ wĩvo, na ũũ nĩ ũkooka. Ĩĩ, na ĩ lasima wakwata mbesa tũmanya ũndũ tũitumĩa nesa. Mũndũ wĩthĩa ayenda kwambĩĩsya wĩa, nũkwenda kũmanya mbee ũndũ wa kwĩkalany'a na andũ. Ve sũsũ wakwa wĩ vaya mũsyĩ, wĩw'aa loni, akew'aa mwanake nĩwosie loni, na ekwesa kwĩkwana, yu ndese loni. Na andũ ũyĩkalany'a namo nesa, makakusũĩsya nduka. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩnaũkethya na nothokye kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa. Wĩ nakwa Stephen Mwema vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendanie ĩmwe, na ndiamba ũsisya maũvoo ala matũvikĩa nĩ kana Mũtongoi TV mwĩ sawa vyũ, tũmũkwetye nesa vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, ngalĩko sya Pipeline. Ũngĩ nĩ Mũtongoi TV tũmũkwete clear, twĩ vaa Pipeline Embakasi, twĩ na kĩveti kyakwa inya Bless, na ninye Titus kana ĩthe ya Bless. Karibu sana. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ awetete kana nĩ mwalimũ wa Ngari ena mwana wake Baraza, twĩ Kavuta, Kitui County, na tũmũkwatĩtye nesa. Na ĩndĩ endeea na ũtũma ũtũmani waku nthĩnĩ wa namba 23915, na ĩtwĩthĩwa tũisoma tũiminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Tũiendeea nĩ kana maovisa ma volisi kũya Mombasa yu nĩmakwata amũika elĩ ala mena ũkũũ wa myaka 17 nthĩnĩ wa kĩthito kya kũkitana na maũndũ ma ũmamai kĩsionĩ kĩu. Ũu nĩ kumana na ĩtambya ya maovisa ma volisi ala maendee na kũmanthana kana kũmanthana na amemba ma kĩkundi kĩmwe kĩla kĩkwĩyĩta Wakali Wao. Angelina Musee nũkũtũelesya kwa ũliku. Nzangili ino ila siwetwa ta sya kĩkundi kya Wakali Wao inavithũkĩie kĩsio kĩu ũtukũ wa kũamũkĩa ĩyoo, vala sinavikie kũtemanga na kũũmĩsya ene nthĩ aa. Na kufikia jana mwendo wa kama saa moja moja hivi, kuna genge la vijana wenye walitokea sehemu hii ya Soweto, na walipofika hapa walipiga takbir, kisha wakaanza kushambulia vijana hapa kwa mapanga, na katika ile hali ya kujitetea na ile hali ya kuwa sasa kila mmoja anataka kujiweka sawa, ndo tulijaribu kukimbia huku na huku, wengine sasa tukajaribu kukabiliana nao, lakini katika hiyo hali ilibidi sasa pia tuitishe usaidizi wa polisi. O na vamwe na ũu, nĩmanavikie kũmavithũkĩa atandĩthya nthĩnĩ wa nduka syoo na kũmaũĩa. Niliweza kugongwa na rungu kwa mkono na nikaumia, lakini kwa saa hii kidogo naendelea na nafuu baada ya matibabu yenye nilipata hapo jana. Na pia kuna baadhi yao wengine ambao pia kwa saa hii wameweza kuondoka, lakini pia hao pia waliweza kujeruhiwa, na kuna mmoja wao alikatwa kwa sehemu ya kichwa hivi, mwingine aliumia mguu, na pia haya maduka ya hapa karibu kuna wenye waliibiwa baadhi ya vitu. Elĩ katĩ wa nzangili isu, ala nĩ imwana syĩ na myaka 17, nĩnaĩkĩiwe mbĩnĩ nĩ maovisaa ma volisi, na angĩ ala matesĩkĩe ũtalo woo mavikĩĩa kwaĩa mũmbĩnĩ. Hiyo jana kulikuwa na vijana karibu wanne watano ambao walikuwa wananuia kuibia watu, lakini kulikuwa na response mzuri na wawili wakashikwa na wengine tunawatafuta. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba vijana kama hawa tutakuwa tunawatafuta hata baada ya kufanya vituko. Tumekubaliana kwamba wazazi wao tutawatafuta pia ili tuweze kuwashtaki, na pia wale wazee wa nyumba kumi katika sehemu hizo pia tutawachukulia hatua kama hawakutupatia habari kwa wakati unaofaa. Kavindanĩ kau nake County Commissioner wa kaunti ya Mombasa, Gilbert Kitio, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ makivu ma isio sya kaunti ĩno ya Mombasa ta makosewa ĩtambya ĩvyũ, ndũa syoo syavithũkĩwa na kũlea kwĩkĩa nzangili mbĩnĩ. Naam, hiyo ni amri ambayo nimetoa, ni kwamba wale vijana ambao wameshikwa, nataka chifu ya sehemu ambayo wanatoka awashike in the next 24 hours, na asipowashika tutasimamisha hiyo kazi, na hiyo ndio itakuwa utaratibu. Sehemu yoyote ikifanyika mambo ya mashambulizi, vijana watashikwa na pia wazazi wao, chief atahakikisha wameshikwa na kushtakiwa. Hiyo ndio itakuwa utaratibu mpya ambayo tutafuata. Kitio aneena ndeto isu ĩtina wa kũneenany'a na ekali ma kĩsio kĩu, vala wamathingĩlĩĩla nĩ kana mavikĩĩae kũlivoti syĩko sya mũthemba ũsu kũla kwĩ volisi kwa mĩtũkĩ. Ngĩlivotia kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Atongoi amwe ma makanisa kauntinĩ ya Masakũ yu nĩmaumya wĩtano kwa atongoi ala meũkwata mbau walan'yo wa kũvĩndũa kwa katiba wa BBI mavikĩĩe na ũvundĩsya ene nthĩ ĩũlũ wa ripoti ĩsu ya BBI, na mũno ĩũlũ wa ũndũ ĩkũvĩndũa kana kũlikĩla mĩkalĩle ya mwene nthĩ. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ngwatanĩo ya makanisa NCCK ũvonge wa Masakũ ĩtongoew'e nĩwe mwene kĩvĩla Canon Edward Nzinga nĩyumya wĩtano kwa silikalĩ kũmanenga ene nthĩ masomo ĩũlũ wa kũalyũlwa kwa katiba. Ndaelesya kana kũvikĩa yu ene nthĩ mainamba ũmanya kĩla kĩ nthĩnĩ wa wendekethyo wa BBI. Nĩtwamanya kana Akenya aingĩ o na kũvikĩa yu mayaaĩsosoma bill ĩsu, namo kĩĩ mekwaĩĩsya yĩ mayĩsĩ. Na twĩkũlya silikalĩ na nguthu ila ingĩ itonya kũtwaĩĩsya kĩsomo nĩ kana imanyĩsye Akenya. Wĩsa ĩthĩa mayasya kĩndũ kĩĩ nĩmekwenda, nĩmesĩ meenda kyaũ. Ĩngĩ nĩwaelesya kana mena ũtanu ũndũ wa amanyĩw'a methĩiwe makwata maũsũngĩo maseo mũtianinĩ wa mwaka wa 2020, o na kũtw'ĩka mekie mũtiani ĩvindanĩ yĩla nthĩ yonthe yĩendee na kwĩsĩla maũmũ nũndũ wa ũwau wa corona. Na nũndũ wa results ila iminie ũtangaswa nĩ mũvea wa kĩsomo, twĩmatũngĩa mũvea nĩ kwĩka nesa, o na kau manaĩ na mathĩna maingĩ. Kĩlungunĩ kĩkĩ, twĩĩkĩĩa kana silikalĩ kana o mũvea wa kĩsomo nũũtata kũkalaata kwosa syana sya kĩlasi kya nyanya masukulu ma secondary kwĩ tene nĩ kana asyai methe na ĩvinda ya kwĩyũmbany'a nũndũ wa fees. Wĩsa ĩthĩa twĩvika mwei wa nyanya, mũsyai nĩweeyũmbanisye nũndũ wakwatie valũa tene. Nĩwaumya wĩtano kwa silikalĩ kũkwatĩanĩa na sukulu sya kĩmbene vaa nthĩ ya Kenya nĩ kana kũvikĩa syana syonthe na kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a ala mekie mĩtiani onthe nĩmaendeea na masomo. Ngarama ya CBC ĩthaa yĩ ĩũlũ mũno, na ĩndĩ nũndũ wa ngwatanĩo ĩsu twĩ ya silikalĩ, nĩtũũmĩkũlya yĩendee na ũkwatanĩa na sukulu ila sya ene, nĩ kana wĩsa ĩthĩa syana syonthe sya Kenya nĩsyatetheka, ila syĩ sukulu private na ila public, nũndũ wa kĩsomo kyukyu. Namo atongoi ma sukulu nĩmakũlw'a maikalũngye syana ila siendee na ũsyoka masukulunĩ nũndũ wa kwĩthĩwa maiminĩte ndĩvi sya sukulu, na elesya kana nĩmaĩlĩte kũelewa kana asyai mendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ, na andũ onthe nĩmaĩlĩte kũnewa mwanya wa kwĩyĩelesya. Twĩkũlya aũngamĩi ma masukulu nĩ kana masisye wĩsa ĩthĩa asyai nũndũ wa kũvinyĩĩka nũndũ wa ũwau, mainalũngya syana nũndũ wa fees, lakini nĩmanenge asyai ĩvinda ya kũmĩĩsya nĩ kana matonye kwĩthĩwa matonya kũĩva fees o kavola, nĩ kana wĩsa ĩthĩa syana nĩsyasoma. Maneena ndeto isu ĩtina wa kĩkalo kĩla kyatwaĩwe vaa maovisinĩ manene ma kanisa wa ABC kauntinĩ ĩno ya Masakũ. Kuma mũsyĩ wa Masakũ, Mũtongoi TV, yakwa syĩtwa nĩ Daniel Mwongela. Mũnini wa OCPD kĩsionĩ kya Kĩbwezi ya umĩlonĩ wa sua yu nĩwaumya wĩtano kwa ene nthĩ kĩsionĩ kĩu mamatetheesye nthĩnĩ wa kĩthito kya kũkitana na ũvungũlu wa mũuo. Maũndũ ma ũnyivu wa mũuo nĩmethĩĩtwe mekathĩĩte mũno kĩsionĩ kĩu. Kennedy Mũlinge ena ngewa isu kwa ũliku. Mũnini wa OCPD Kĩbwezi umĩlonĩ wa sua Godfrey Nderitu kwĩ ũmũnthĩ nĩwamenda akali ma kĩsio kĩĩ mathũkũme kwa vakuvĩ na maofisa ma polisi nĩ kana kũĩkĩĩthya mũuo na ũseseei kĩsionĩ kĩĩ. Polisi tuko tayari kusaidia. As long as watatupatia information na watupatie information masaa ile inafaa. Si ile kitu ifanyike leo ama saa hii, alafu utuambie kesho. Hiyo mtu pengine amefanya hiyo kitendo ako Mombasa ama ako Nairobi, lakini ukituambia saa hiyo, mimi nafikiria dakika 2 haitapita kabla hujaona polisi hapo. Aineena na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV nĩwaelesya kana kwa ĩvinda ya mwaka ũmwe oyu, ũvungũlu wa ũseseei nĩ mũoleku vala waweta kana kĩĩ nĩ kumana na mwĩao wa kafyu ũla ũnekiwe nĩ silikalĩ kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa tũlĩnĩ twa ũwau wa COVID-19. Tuseme businesses inafungwa mapema na mabaa inafungwa mapema na watu wanaenda nyumbani mapema kabla curfew haijawapata. Incidences za insecurity si nyingi wakati hii. Tuko na karibu mwaka moja na miezi kama 3 hivi tangu hii maneno ya corona ingie hapa nchini, na tumejaribu kila kitu. na kujaribu kila kitu ni kufanya patrol kabla hiyo hata masaa kuchafika, sababu ikifika saa 4 hakuna business zinafanyika. Nĩwasyoka akũlya ekali ma kĩsio kĩĩ maatĩĩe mĩao ĩla ĩnenganĩtwe nĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti nĩ kana kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa COVID-19, na aumya ũkany'o kwa andũ ala matekwatĩĩa mĩao ĩno, vala nĩ vamwe na kwĩkĩa mask ũndũ waĩle ta meũkwatwa na kũthakw'a kotinĩ. Maneno ya COVID, kuvaa mask, kuoga mikono vile inatakikana, distance ile tunapatiwa na Ministry of Health. Tunajaribu kuambia watu, sababu hii ugonjwa si ati haijafika. Hata hapa Kibwezi East iko na inatusumbua. Kama unaambiwa vaa mask na uvae na njia mzuri, unatoka hapa, ile askari mwingine yako pale mbele kwa patrol, mnashikwa na hii watu wako hapa patrol, wamekwambia uvae na umecomply, kufika pale tena unarudisha, unatoa. Sasa hakuna njia nyingine, na kufunzwa ni kupelekwa kotini kama huwezi sikia na uogopi. Na si ati kuogopa wewe peke yako ushikwe na ugonjwa, unaweza kuwa nawe unachukisha mwingine. Nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa andũ ala methĩawa na ilavu na kũndũ kwa kũua mbũkĩ kana wines and spirits kũvinga kwa ĩvinda ĩla ĩnenganĩtwe nĩ silikalĩ, na kwa ala matekwatĩĩa mwĩao ũsu nĩmeũkomana na kw'oko kũasa kwa silikalĩ. Kama baa inatakikana ifungwe saa 1, ni ifungwe baa saa 1, na ni baa zote. Hakuna ile baa inatakikana iuze pombe baada ya saa 1. Na tukishika baa, mwenyewe anapelekwa kotini ya kucontravene COVID nini measures. Kennedy Mulinge, Mũtongoi TV, kaunti ya Makueni. Ene nthĩ 21 na kuma, kana ene nthĩ 21 na ma kuma kaunti ya Kitui yu nĩmekĩwa mbĩnĩ ĩtina wa ũkwatĩkana maitũla mĩao ĩla yĩkĩtwe ya kwĩsianĩa na ũwau wa corona. O kavindanĩ kau, mũnini wa OCPD Nicholas Mutua nĩwakũlya ene nthĩ maendee na ũkwatĩĩa mawalany'o ala mekĩtwe kwĩsianĩa na ũwau ũsu wa corona. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Andũ 21 kuma sub-kauntinĩ ya Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmakwatiwe ĩtina wa kũlea kũatĩĩa mĩamũlo ĩla ĩkĩtwe nĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti kũkitana na mũimũ wa corona. Andũ aa 21 monthe nĩmakwatĩwe mũsyĩnĩ wa Mwingi vakuvĩ na kĩpetro kya mauta kya Osa Vinya. Akwĩkĩĩthya ndeto ino, mũnini wa OCPD Mwingi ya Katĩ Nicholas Mutua nĩwasya kana 21 aa nĩmovikwa kotinĩ suo. Mutua nĩwakũlya ene nthĩ maendee kwĩsũvĩana na ĩkua yĩĩ kwĩsĩla kũatĩĩa mĩamũlo ĩla ĩkĩtwe nĩ silikalĩ. O ĩngĩ nĩwasya kana nĩmakwosewa ĩtambya ya kĩmĩao ala mokwatĩkana matakwatĩĩa mĩtalatala ĩno. Ngalĩko sya sivitalĩ nayo nĩ kana andũ sivitalĩnĩ wa Mwingi Level 4 no maendee kũtonywa sindano wa kwĩsũvĩana na ĩkua ya corona. Nikidunga na wanasikianga hivyo. Mbee wa andũ 1000 kuma mũsyĩnĩ ũũ wa Mwingi nĩmavikĩĩte kũtonywa sindano ũũ. Mũũngamĩi wa ĩseso yĩĩ sivitalĩnĩ ũũ, Geoffrey Mũthui, nĩwasya kana sivitalĩ ũũ wakwatie sindano sya mbee sya AstraZeneca 1000 matukũ 22 mwei wa katatũ. Sindano ingĩ 800 syĩna ndawa ĩĩ nĩsinanenganiwe mwei wa kana, o vala ekali ma Mwingi maendee kwĩyumĩlya makwate sindano ũũ. Kuma Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui, ngũripotĩa Mũtongoi TV nĩ Lina Mũsangi. Ekali ma taoni ya Masaku nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masaku yĩw'e kĩĩo kyoo na ĩimavetangĩa kĩko kĩla kĩendee na kwongeleka kĩsionĩ kĩmwe kĩla kĩ taoninĩ ũsu. Ene nthĩ asu nĩmaweta kana kĩko kĩu nĩ mũisyo mũnene kwa ũima woo wa mwĩĩ, na vala Daniel Mwongela ũkũtũelesya kwa ũliku. Ya isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa mũsyĩnĩ wa Masaku nĩmaumya wĩtano kwa silikalĩ ya kaunti kwĩsĩla kwa kanzũ nĩ kenda kũveta kĩko kĩla kyusũĩte mavivanĩ na kĩla kĩthĩĩtwe kĩna mũuke mũthũku na kũmathũkĩsya wĩa woo. Na andũ mayesĩla o vaa matuta tuta, matũngĩa mavuti na tamakũlya, matwĩa ngalĩ ii mauta. Na nĩ mbanangĩku syĩ ngarani, tamakũlya kwani ĩloli koyo yĩmwe, matwĩa no meũmanya ngewa ĩsu. Ĩ, ithyĩ tũi na thĩna. Tyo wene o vala tũilyĩ twĩ na thĩna kweli. Ĩ. Yu ithyĩ tũtindaa vaa, andũ ma license mokĩte mathiũũkĩte masyĩtye kana tũĩvĩte license. Yu ĩ, twaĩva license ĩ, tũyaĩle ũthũkũmwa. Twĩkũlya ngavana asi tũsyaĩĩsya wĩse kwĩthĩa ona no tũũthũkũmĩa kũndũ kũtheu tũkonaa ĩ, twaumya, twaĩva license, i mbesa ithũkũmaa ata? Yu kwa ĩvinda ya syumwa ilĩ mewetaa kana kĩko kyu kĩinesa ũvetwa, na melasimĩka kwĩtha maikala vaasa na mawĩa moo, na yu ũtandĩthya woo ũendee na kũoleka, vala meelesya kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũmaisya nũndũ nĩmaĩvaa koti. Kĩngĩ yu nĩ mavuti aa. Tĩyĩkalĩkyaa vaa nũndũ wa myenya, yu ta myenya ĩvĩtĩte mbaka kũũ yolũ, na tĩyu ũndũ ũla tĩtonya kwĩka. Na tatavany'a, maitwoseaa atũa. Kwoou tĩyũkũlya andũ aa matũshungulĩkĩle nũndũ wa maisha maitũ na kwĩna kolona. Yu kwĩna kolona, vaa wĩa waetie thĩna ũkethĩa kwa mũthenya ũtonũkaa silingi 100. Yu mbesa isu nosyo ũkesa kũĩva license ii, no iya, no yĩva nyũmba, no yĩva yaku ya ũkoma, no yĩĩthya syana syaku. Yu thĩna ũla mũthenya ti ũsu tĩishungulĩkĩwe ĩ kanzũ tafadhali. O na kũtw'ĩka nthĩ yonthe nĩyĩendee na kwĩsĩla ĩvinda yũmũ nũndũ wa ũwau wa korona, yu ene nthĩ aa meelesya kana makũnwa nĩ metho na mawau ala mokanaa na kĩko, na meelesya kana mawĩa moo maendee na ũthũka kũikya o na kũituka nũndũ wa kĩko kĩĩ kĩla kĩtanesa ũvetwa. Kĩndũ kya mbee, kuma twoka vaa silikalĩ, kanzũ yitũ ndyaatũtutia kĩwanza na nĩtũũta lĩu. Yu nĩtwĩthaa na challenge ta ĩvinda ĩla kwĩ sua, ĩla kwaũlũka kĩtoo. Sometimes nĩwĩthĩaa wĩna customer ũilye mesanĩ, saa ila ũkũya, kĩtoo kĩyũlũka, yu ũyĩthĩa lĩu ũsu wake nĩwetha wĩ contaminated. Kũu ndyĩsĩ maloli nĩva maendete. Kwoou silikalĩ ndĩsisye tũtũnganĩsye maloli, wĩthĩe nĩmatũvetangĩa kĩko ĩkyo kĩngĩ kĩetee maũwau. Ĩ. Yu twĩĩka ata? Yu kanzũ yĩitũshungulĩkĩle na itwĩw'ĩa tei, na Mũtũa nĩtĩmũkũlya. Andũ ma saluni ona maĩle ũka manengetwe o kaindo maketethya. Ĩndĩ toomĩiwe, toomĩwa vyũ na takomana nake itwĩa nũũ nũũtũnenga, nũũ nũũtũshungulĩkĩla. Lakini vai ũndũ aaĩsa ĩka, kwoou ithyĩ andũ ma saluni tĩavinĩĩe vyũ, vyũ, vyũ kabisa na andũ ma inyosi. Vailyĩ ũu yu. Kuma vaa kauntinĩ ya Masaku, Mũtongoi TV, yakwa syĩtwa nĩ Daniel Mwongela. Mombasa nĩ kana atetei ma aki sya mwene nthĩ kũu Mombasa nĩmakũlya silikalĩ kũvetanga walany'o ũla wĩthĩawa vo wa kũlekya avungwa wa The Power of Mercy, ũla maweta nũtonya kũtuma kwĩthĩwa na wongeleku wa syĩko sya kũtũla mĩao. Angelina Mose ena ngewa ĩsu. Makundi aa ma kũtetea aki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũvunzya komitii yĩ mwanya ya kũnengane ũekeo kwĩ amwe ma avungwa, maiweta ta ĩte na amemba ala maĩlĩte kũmũkony'a mwene nthĩ na ĩngĩ ta vate na ũmĩlu wa ala makũekewa. Maineena ĩtina wa nzama ĩsu ya Power of Mercy ĩla yatwaiwe vaa kauntinĩ ya Mombasa, nĩmakũweta kana kũekewa kwa avungwa ta yĩte ĩtambya yaĩle, maiweta kana nĩ kwongela syĩko sitaĩle ndũanĩ. Na mtu akawa pardoned, hata kama akawa pardoned, lakini hakuna better integration. Still hakuna kitu wamefanya, kwa sababu atakuja tena kurevenge, atakuja tena kufanya ile ile kitu alikuwa amefanya, alafu arudi huko. Lakini kile inahofia zaidi ni hawa watu wa serikali wanasema ati wazee wakilawiti mtoto ama akibaka mtoto, aachiliwe arudi. Anarudi tena kubaka mtoto ama arudi kufanya nini? Alafu wakati wanawacha watu, wana pardon watu, mtu hawezi kuwa pardon na hujaongea na victim. Mpaka victim pia aitwe ili amsamehe, kwa sababu msamaha ina O ĩngĩ, makundi aa ma kũtetea aki sya mwene nthĩ nĩmekũweta kana kamitii ĩno yĩ mwanya ta yaĩlĩte kũvunzwa na kũseũvw'a ĩngĩ kwa kwĩthĩwa ndĩna andũ maĩlĩte. Sisi kama mashirika ya kijamii tuna wasiwasi mkubwa kwamba hii task force imehusisha watu wa serikali peke yake, serikali peke yake, ambayo labda kidogo tutasema ni tume ya haki za binadamu, lakini tume hiyo pia ni tume ya serikali. Tuko na wasiwasi mkubwa. Kwa nini kamati ya msamaha? Kenya tumetoka mbali sana na tukahakikisha jambo lolote linalofanywa katika hii nchi liwe linahusisha watu wote. liwe linahusisha sekta zote. Leo hii hatuelewi kwa nini task force hii iko na watu wa serikali peke yake. Na tuna Maineena kĩkalonĩ kya kumya mawoni ma ũthũkũmi kwĩ nzama ĩĩ vaa Mombasa, makundi aa nĩmakũweta ta kwaĩlĩte kũtwaĩwa wĩw'anĩthyo katĩ wa avungwa asu maekewa kwĩ ene nthĩ kwĩvathana na kũũmĩw'a masyoka. O ĩngĩ nĩmakũweta kamitii nini ta syaĩlĩte kũseũvw'a nthĩnĩ wa kĩla yela nĩkwĩthĩwa nĩmo mesĩ andũ ala maĩlĩte kũnengwa ũekeo. Lydia Muriuki nĩ CEO nthĩnĩ wa nzama ya kũnengane ũtai kwĩ komitii ĩĩ ya kũnengane ũekeo kwĩ avungwa kana Power of Mercy. Ayelesya kana nĩ kana kũseũvya mĩao nthĩnĩ wa silikalĩ ta manengae ene nthĩ ĩvuso ya mwanya nĩ kana kumya mawoni moo. Niseme sisi tuko Mombasa siku ya leo kama jopo kazi iliteuliwa na Hon Attorney General Septemba mwaka jana, na tumekuja kama vile katiba yaamuru kwamba wakati wataka kutengeneza policy ama kubadilisha sheria ama kuunda sheria mpya, lazima urudi kwa mwananchi ndiye aseme yake. Tuko hapa Mombasa, tumeenda kaunti zingine nyingi sana. This is county number 22. Na sababu twakuja hapa ni tusikize yale mwasema na yale wengine wamesema, ndio itusaidie katika assignment ile tuko naye kubwa ya kutengeneza sheria na pia policy yetu ya mercy or pardon. Ngĩlivotia kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nũtambũkie nthĩ mũtũi ya Uganda kũvika kyathĩnĩ kya kwĩthwa kĩthitũ kya mũsumbĩ wa nthĩ ĩsu, Yoweri Kaguta Museveni, vala Museveni ũkwĩthĩwa aitongosya nthĩ ĩsu kwa kĩlungu kya thanthatũ ũtongoinĩ wake yu. Team with whom we were able to deliver the election in difficult circumstances. Mugole cannot move alone. He's accompanied by Mama Janet Museveni, who is the matron. I, Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni, swear in the name of the Almighty God that I shall faithfully exercise the functions of the President of Uganda and shall uphold, preserve, protect, and defend the Constitution and observe the laws of Uganda, and that I shall promote the welfare of the people of Uganda. So help me God. Na nthĩnĩ wa mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana kuma ĩvinda yĩla ũwau wa corona wavikie vaa nthĩ ya Kenya, katĩ wa mĩvĩa ĩla ĩkũnĩkĩte nĩ mũvĩa wa mathaũ, na yu kuma